Bonswar. Labi lalkol i enn bann premye size ki Prezidan Danny Faure ti koz lo la dan son diskour lo Leta Lanasyon Mardi, kot i ti dekrir labi lalkol konman enn bann fleo ki pe devaste nou sosyete. Prezidan Faure ti anons plizyer mezir pour zisteman adres en pti pe sitiasyon. Dan progranm News Extra ozordi, nou pou koz en pti pe lo bann mezir ki Prezidan ti anonse. E pour fer sa, nou akeyir lo plato edikater kot CARE, Msye Robert Aweng, ek direkter pour prevansyon ek ledikasyon kot APDAR, Madanm Ivana Therésine. Bonswar nou de envite lo plato. Bonswar, mersi. OK. Pour konmanse, eski sa bann mezir i ase? Eski i pou efikas pour adres en pti pe sitiasyon? Mon krwar sa ki enportan pour nou konpran, se ki desizyon ki'n ganny pran, se desizyon dan bon direksyon. Nou pa pou kapab dir a se pwen la si ase, si efikas, akoz larealite, lapratik, lenplimantasyon pa ankor arive. Me i enportan petet pour nou note e ke nou vreman akeyir sa bann desizyon tre, tre byen, tre pozitivman, akoz i en desizyon dan direksyon etabli en pe plis lord, en pe plis disiplin, en pe plis kontrol pour fer fas avek konpleksite labi lalkol e tou son bann problenm a tou nivo ki anmennen dan nou sosyete. E an partikilye petet a lalonger ditan, i ava ede osi pour konmans entrodwir bann mezir proteksyon ki i ava benefisye sirtou nou zanfan ki demen pou grandi pou vin adilt osi. Zis pour fer bann dimoun dan lakour mazin en pti pe sa bann lanons ki Prezidan ti fer, par egzanp, i enpoz en moratwar ki ti pran lefe depi Mardi lo nouvo license pour prodiksyon lalkol. I osi annan bann problenm bann dimoun ki raport travay anba lenfliyans lalkol, kot Prezidan i dir pou reviz en pti pe lalwa. I osi annan taks ki pou ogmante lo bann lalkol kot zot nivo poursantaz lalkol i pli for. E osi apartir le 1er Zanvye 2020, license pour vann lalkol pou nesesit en landrwa separe, savedir en license spesyal pour vann lalkol. Petet, Madanm Therésine, en pti pe ou reaksyon lo sa bann mezir. Anyway, kot APDAR, nou war li konmsi nou vreman apresye akoz i demontre komitman gouvernman anver manda ki lazans in gannyen. Akoz annan nek menm ou ganny en manda, be selman i annan letan kot kekfwa i mank en pe sa sipor. Enn i demontre sipor, me selman an relasyon avek si efikas, sa i pou ganny determinen par komitman bann dimoun ki sipoze kontribye pour enplimant li. Akoz en defayans annan ler gouvernman i kapab annan komitman, enn ouswa de, trwa landrwa i kapab pare pour fer li, be selman tou sa bann mezir la i pa depan lo en sekter ouswa en NGO ouswa en lorganizasyon. Si tou pa fer, sa ki fer li diferan, espesyalman ler nou pe koz lo prevansyon. Akoz prevansyon i parey en mayon li. Si i annan kat mayon dan sa lasenn ki pe fer, be selman i annan kat ouswa zis de ouswa enn pa pe fer, nou pou bite. So, efikasite, ni APDAR, ni CARE, mon mazinen pa pou kapab dir, be pou depan ki mannyer nou tou nou zwe nou rol. Akoz tou dimoun dan lasosyete i annan en rol pour zwe. Selman i annan ki annan en rol en pti pe pli kle. Me selman an term ki mannyer nou resevwar li, nou vreman apresye akoz i demontre komitman gouvernman anver sa manda ki nou'n gannyen. Si nou pran enn sa bann pwen ki mon mazinen i petet pli enportan dan labann, par egzanp, apartir Zanvye 2020, bann laboutik ki vann manze, lezot marsandiz, lezot prodwi, pa pou annan drwa vann lalkol dan menm landrwa. En pti pe lo sa enn. Kekfwa pour azoute an lyen avek efikasite, tou sa bann keksoz, sa bann mezir ki Prezidan in anonse, i an liny avek levidans enternasyonal. Pour resorti, lannen pase, WHO in revwar zot stratezi baze lo zot Global Strategy 2010. Epi anmenmtan, UNODC li in fer son dezyenm edisyon, in repibliy standar prevansyon enternasyonal ki ti ganny devlope 2013, me in ganny revwar lannen pase. E i neseser pour fer sorti tou sa bann mezir i an liny avek kisisa ki'n ganny war, levidans in ganny war pour i marse. So, i pa keksoz ki zis in ganny reve, in annan konsiltasyon avek diferan group dan lasosyete, me i bann mezir ki efikas. Prezan, an term sa ki ou pe demann mwan lo kote separasyon, i neseser, mon krwar i neseser, akoz sa i norm enternasyonal, si nou travel, nou pou war laplipar ditan lalkol i vann separeman. E dezyenm, i vin ekstrememan enportan akoz i osi fasilit lo kote monitoring. Akoz nou pe koz marmay anba laz pe akse avek lalkol, la i en fason, akoz zot pa sipoze pe antre dan sa landrwa. Sa landrwa i pour bann dimoun ki annan 18 an montan. So, i pou fer li pli fasil lo diferan nivo. Lo nivo pour kontrol parey lo kote zanfan, me selman o nivo monitoring, me osi o nivo pour enplimantasyon bann diferan mezir lalwa ki deza egziste, ki nou annan defayans ladan. En pti pe ki mannyer i pou marse, Madanm Therésine, mon konnen petet bann detay pankor fini finalize. Selman la ki nou pe koze, zot pe mazin bann landrwa, par egzanp, dan en distrik i ava annan de landrwa spesifik ki pou vann lalkol, oubyen eski, par egzanp, bann laboutik ki deza pe vann, i kapab kree azout en lot pti bout ki separe avek son laboutik normal pour li vann lalkol? Anyway, i bann keksoz ki'n ganny anonse zeneralman, la prezan i pou bezwen annan bann regilasyon, swa bann prosedir ki mannyer pou fer. Me selman, de parey ki Prezidan in dir, lenpresyon ki mwan mon'n ganny, sa i mon lenpresyon personnel, se ki dan distrik i pa'n dir pou annan enn ouswa de. Tou sa bann ki annan zot license, zot pou bezwen fer sir ki zot annan en landrwa separe. Par kont, in anons sa bann kot pa pou renew license. So, sa i definitif ki dan bann landrwa parey Lari Bazar ki'n spesifye, sa landrwa li, i pa pou pe vann lalkol. Me selman dan distrik, ziska prezan napa okenn lezot detay. Detay ki annan, se ki bann dimoun i bezwen separe, me selman parey mon pe dir, pou bezwen annan bann regilasyon, bann prosedir, e ankor, going back to sa ki mon ti pe dir, i pa pou depann ni lo APDAR, i pa pou depann ni lo sosyal, me i pou bezwen annan konsiltasyon, akoz lasante i annan son bout pou zwe, licensing pou annan son bout pou zwe, APDAR pou annan son kontribisyon, e bann dimoun ki pe donn servis osi, NGOs, private practices, I mean, bann sekter prive osi, zot osi, zot pou annan zot bout ki pou bezwen kontribye, pou en keksoz ki pou bezwen annan konsiltasyon ek bann diferan partner. E si mon pou demann ou, par egzanp, lo kote APDAR, ki zot ti a voudre vwar zot dan sa direksyon? Kit menm kantite laboutik ki annan, kree zot pti bout apar pour vann lalkol, oubyen petet redwir kantite landrwa ki pe vann lalkol, par egzanp, dan en distrik? Mwan, dir mon lopinyon personnel, mon pa pou neseserman baz li lo APDAR, sa i mon lopinyon personnel, mwan, mon krwar i deza annan tro bokou, akoz lo kote retail, bann landrwa ki pe vann lalkol, ki annan license, i annan plis ki 400 pour en pti popilasyon, en pti pei. I tro bokou, me selman, i pa sa, i pa neseserman annan ner, i annan keksoz ki mwan, personnelman, mon ti a voudre war, ou pa pou ganny tou keksoz, me selman bezwen annan konpromi, e mon krwar sa ki pe arive. I annan keksoz an plis ki ti kapab ganny fer, me selman ou bezwen konmans en bout, ou pa kapab tay ek tou keksoz an menm tan. Par rapor a grander nou popilasyon, volim lalkol ki egziste dan pei dan tou son laform i bokou tro. E sa dan li menm i konstitye en gran menas, enn bann pli gro fakter de risk, vilnerabilite pour nou popilasyon an zeneral e pour nou zanfan an partikilye. Tou pei ki pe esey met en lanmen kontrol, en lanmen disiplin lo ki mannyer lalkol i egziste dan zot sosyete, in pran, Madanm Therésine in dir, in pran sa mezir. In pran nou bokou letan. Nou pa la pour al dan sa bann rezon, i pa sa bi sa platform. In pran nou bokou letan, me selman nou pe al dan sa direksyon. Prezan, i enportan ki ler ou regard ozordi, nou konpran pour dir bann lanvironnman ki egziste kot lalkol i ladan, i fer li fasil pour nou zanfan rantre vilnerab, konmsi sa vilnerabilite, en. Lalkol i partou. Savedir, i available. I annan de trwa lannen de sela, CARE ti fer en survey pour regard dansite, savedir kantite outlet lalkol par rapor avek popilasyon. I sokan. Mon krwar nou'n deza prezant sa e bann manm Lasanble, bokou dimoun in vreman, nou lizye nouvel, nou dir, be kwa? I pa kestyon kwa, i larealite. Alor, mon mazinen lozik, enn bann lozik se ki kantite lalkol ou bezwen dan sak distrik. Sa zafer laboutik, Avek letan, sa i annan son bann lorganizasyon SLA, lezot, Minister Lasante, parey nou dir, ledikasyon sosyal, tousala i bezwen travay ansanm pour vwar kwa ki pli bon pour nou, dan lentere nou popilasyon an zeneral e dan lentere nou zanfan an partikilye. I annan en lot pwen mon anvi koz lo la. Enn nou bann pli gro problenm konsernan lalkol ki fer li en risk pour nou zanfan, se piblisite. Nou vwar pour dir, nou pe koz piblisite a de nivo. Enn, se piblisite pli tradisyonnel, atraver bann gran poster ki ranpli trwa kar miray lafas en laboutik, atraver melanz, ki mannyer nou pozisyonn lalkol e bann prodwi non-alkolik dan laboutik. Me sa ki osi enkyetan la, dan sa lemonn lalkol, se ki annan bann nouvo fason advertise e atir bann zanfan. Par egzanp, bann labwason kot nou entrodwir gou dou ladan, disik, ki nou konnen pour dir nou zanfan, nou popilasyon i annan en gro problenm avek disik. I annan menm bann packaging. Mon a donn en legzanp konkret ki mon krwar nou pei nou bezwen koz en pe plis lo la. I annan menm bann lalkol ki ganny prezante dan bann pake, kot zot dir non-alkolik, savedir oke pour zanfan. Me selman son brand name i kapab Irish Cream, ki nou konnen pour dir i en lalkol ki popiler parmi serten kous popilasyon. Me ou vwar ki mannyer sa bann dimoun deryer sa pe servi bann fason tre sibtil, tre entelizan, tre atiran pour zot prepar sa nouvo zenerasyon zanfan pour vin sa kliyantel demen, apredemen. Ki fer ki nou pei pou kontinyen struggle avek sa bann problenm lalkol, akoz zot pe garanti ki sa i annan sa kontinite, sa depandans lo lalkol. So sa i enn bann problematik ki nou bezwen adrese. E an liny avek sa bann desizyon, parey mon'n dir, ki'n pran dan bon direksyon. E zisteman, avan nou al pli lwen, en pwen ki'n enteres mwan dan diskour Prezidan, lalkol ti premye fleo, nou kapab dir, ki'n adrese. Nou ti ava krwar petet ti ava drog, eroin and so on. Nou war lalkol, savedir montre ou lanpler sa problenm. Wi. Ki degre i ete? Wi. Be, mon krwar depi fondasyon, dan fondasyon Sesel, lalkol in tre prezan depi lepok lesklavaz. Nou pa pou retourn lo la, akoz sa en deba tre long e i annan son konpleksite osi. Me mon krwar i enportan pour nou konpran akoz lalkol, nou bezwen aksepte, malgre diferan lopinyon, lalkol i en drog legal ki pandan bokou letan in mal ganny manage. I pa'n ganny manage. Mon a koriz sa. I pa byen pour mwan dir in mal ganny manage, me i pa'n ganny manage dan fason ase efikas pour protez nou popilasyon. Ou war? E wi, drog i fasil pour koz lo la, akoz son laspe ilegalite. Me posibleman par rapor a bann dega ki i fer, lalkol i bokou pli serye. Alor, i pa etonan, vi son bann laspe istorik, vi son bann laspe ki mannyer lalkol i vreman prezan dan nou sosyete, a tel pwen ki i annan menm sa persepsyon ki lalkol i form parti nou kiltir. Mon krwar sa i en pe danzere ki nou bezwen vreman fer atansyon. E pour mwan personnelman, i pa etonan, i pa etonan ditou ki Prezidan Danny Faure in realize pour dir lalkol i menas nimero enn, sosyalman, pour nou fanmir, pour nou lasante, pour prodiksyon pei. I en keksoz ki la i ankre profondeman dan rasin nou sosyete, me anmenmtan akoz sa sitiasyon, i en keksoz ki fer nou plis ditor profondeman. Enn bann lezot mezir ki Prezidan in anonse, i dir nou bezwen revwar en pti pe lalwa lanplwa pour adres bann dimoun ki pe raport travay anba lenfliyans lalkol. I annan bann diferan lendikasyon ki pe montre pour dir prodiksyon dan pei ganny afekte par rapor avek bann dimoun ki pe konsonm bokou lalkol, pe mank travay, ouswa i ariv travay tar, ouswa zot absan dan travay. Me selman an 2012, gouvernman, kabinet ti aprouv en what they call Employee Assistance Program. E ler sa ti ganny met an plas, se zisteman ti pou adres sa sitiasyon. Inisyalman ti konmans pour sa, me selman epi akoz ou pa kapab adres zis lalkol ouswa drog for that matter, akoz laplipar ditan sa problenm lalkol i rezilta en lot keksoz, i annan bann lezot keksoz ki bezwen ganny manifeste. So, sa progranm, then, i ti pour ki mannyer landrwa travay i kapab asiste bann travayer avek problenm lalkol, me selman pa zis i annan problenm lalkol, ki bann problenm ki pe kontribye pour sa problenm lalkol. Mon mazinen prezan, akoz at that time, konmsi lorganizasyon ti pe travay pros avek Employment Department. So, mon mazinen, i annan tou sa la, epi apre dan employment, i annan bann gidans ki donnen lo si dimoun pe konsonm lalkol dan landrwa travay. Prezan petet akoz anndan i en pti pe vag, bann constraint ki annan landrwa travay, sa statement ki annan dan Employment Act, kekfwa i tro vag. Prezan i bezwen annan bann regilasyon, bann prosedir ki pli detaye, ki eklersi bann diferan landrwa travay. Mon mazinen dan sa laliny. Plizyer nouvo mezir ki pe ganny anonse, ogmant taks lo lalkol ki poursantaz lalkol i pli for, annan bann landrwa dezinyen pour vann lalkol. Eski nou pe atak sa problenm dan son rasin? Nou pa pe tret petet sentonm olye al atak sa the root cause, petet kwa ki pe fer dimoun konsonm serten lalkol? Non, be i annan de kote, ou pa kapab atak zis en bor, akoz i deza annan lorganizasyon ki pe travay avek dimoun, ouswa ki i annan progranm ki pe ganny devlope pour travay avek dimoun. Me prezan ou bezwen osi adres, akoz enn bann stratezi enternasyonal osi byen ki UNODC, WHO, se ki availability sa bann lalkol ouswa prodwi alkolize. So, i neseser pour adres li dan tou son konponan. Akoz ler ou pe, sirtou ler ankor, si mon parl lo prevansyon, i annan son bann konponan lo kote ki nou apel micro, ba nivo parey dan lafanmir, dan kominote, be selman i annan lo kote polisi. Be selman annan pour kapab fer keksoz lo kote kominote, i pou depan ki polisi gouvernman. So, ou pa pou kapab fer keksoz, parey mon dir, goes back to sa zafer komitman. So, sa ki pe dir la, i tonm byen an term aksesabilite. So, ou pe adres sa konponan aksesabilite, Msye Awen in koz lo ladvertisman. So, pli annan, pli dan ou figir annan, kanmenm ou pa ti pou al servi, ou pou servi li. So, lo kote son pri osi, sa osi in vin a en bon moman akoz tou sa la i anliny avek levidans ki montre pour dir marse. E selman anmenmtan sa lafason ki'n anons sa sanzman dan pri, i osi demontre en konponan ki nou pou dir harm reduction. Akoz si i annan, parey dimoun i dir, ou pa kapab anpes dimoun bwar. Me selman si ou pou bwar, ou pou bwar en prodwi ki annan en ba nivo konsantrasyon lalkol, ou risk i ba konpare ki si ou pou bwar en lalkol ki annan en o nivo konsantrasyon. Keksoz ki pe annan dan pei la, se ki nou annan lalkol ki son konsantrasyon lalkol i o, me selman son pri i ba. Tandis ki bann, si nou sanz sa, si ou pou aste, ou opsyon, kekfwa pli bon opsyon, se ki pou aste enn ki prodwi i ba, ou risk, i pa vedir napa risk, me selman ou risk i ba. So, i annan sa konponan, i annan diferan konponan. So, laspe prevansyon, lo kote aksesibilite, me selman i osi annan son laspe harm reduction osi, ki vin avek. Si nou regard byen dan nou pei, bann lanvironnman ki egziste konsernan lavant, piblisite, kantite lalkol ki annan, i fer li conducive, savedir i fer li fasil pour nou zanfan tonm dan sa kiltir lalkol. E ou kestyon se, eski nou pe adres rasin? Ou konnen, si nou pa antre dan rasin psikolozik, emosyonnel, sa en lot gro, gran diskisyon. Me mwan, mon anvi focus lo sa laspe kreasyon bann lanvironnman dan nou pei ki swa protez nou zanfan oubyen fer nou zanfan pli vilnerab e fer zot rantre dan risk. Mon donn bann legzanp konkret, en. I annan plizyer lekol, ou kapab pran depi La Belonie, Bel Ombre, ou mont dan Baie Lazare, partou. I annan menm lekol ki ou koup semen, e premye laboutik ou tonm ladan, se en laboutik ki vann tou keksoz, enkli lalkol. E nou konnen nou, nou tou nou konnen pour dir zanfan i kapab zis koup semen al aste lalkol. E i arive sa, i pe arive toulezour. Malgre i annan lalwa, malgre i annan tou sa bann zafer mezir proteksyon, sa lanvironnman tel ki ete, i move. I move pour nou zanfan e i ede pour kree sa defayans. Ben, vwala. So, ki mannyer nou adres sa? Mon krwar sa bann desizyon ki'n pran, i dan sa direksyon pour sanz sa portre. Konpran? Pour fer li pli difisil pour nou zanfan zis koup semen, rantre dan laboutik. Mon pa pe atak okenn boutikye la. Okontrer, i en loportinite pour montre ki sakenn i kapab annan son rol, zwe son rol, depi boutikye, paran, lekol, etsetera. Pour fer li pli difisil pour nou zanfan ganny akse fasil e aste lalkol e servi e rantre dan tou sa bann difikilte ki nou konnen. En lot legzanp, kart idantite. Bokou bann pei ki'n adopte sa bann mezir, zot demande ki ler en dimoun i vin aste lalkol, si annan okenn dout, menm parfwa pour adilt, zot still demande prodwi ou kart idantite. Me ankor plis ler i annan zanfan oubyen i annan dimoun ki ou annan en pe doutans lo zot laz. So sa se bann mezir pratik ki nou kapab met an fors pour fer ki nou ofer en pe plis disiplin, kontrol e proteksyon pour nou zanfan. Byensir, Sesel, nou annan bokou travay pour fer ant, pour armoniz e ogmant lo lefikasite ant bann desizyon legal, bann reglemantasyon ki nou fer e enplimantasyon down there, lo teren. Vwala. So, i annan bokou travay pour fer, akoz nou kapab annan bann bon regleman, bon lalwa, me si nou pa kapab pratikman annan bann kapasite pour enplimant sa, i pou still reste difisil. Vwala. So, legzanp konkret, parey mon pe dir ou, mon a donn en lot legzanp la. Lo Freedom Square, ki en gran laplenn ouver pour foutbol, an partikilye pour foutbol, menm si annan lezot spor ki kapab ganny pratike. Toulezour, depi sa grander ziska adilt byen matir vin zwe foutbol. La dernyerman, i annan en laboutik. Ganny mwan byen, mon pa kont sa marsan oubyen, ou konnen, i annan en laboutik ki'n ouver, en grocery store parey mazorite laboutik. Enkli ladan license pour vann bwar e i display. Be sa i en gro fakter de risk. Toulezour i annan zanfan ki vin zwe foutbol. E nou kot CARE, nou'n vwar dimoun antre dan laboutik, aste lalkol. Nou'n menm vwar plizyer repriz granmoun, zonm, fanm, devergonde akoz zot in sou e pe konport zot dan bann fason inapropriye. Nou'n anmenn sa latansyon licensing. Vwala. So sa se bann mezir pratik e konkret ki nou kapab amelyor lo la pour fer ki keksoz i vin pli byen. Si nou pou petet step en pti pe dan en landrwa en pe delika, eski nou kapab mazin dan en line of thinking ki annou met lalkol dan kategori bann sibstans ilegal? Ki en pti pe reaksyon i posib? Me non, me tou fason, i ilegal. Parski si nou dir ki i defann vann labwason alkolize avek miner, e nou pei i dekrir miner en endividi pa anba 18 an. So, i deza ilegal. I annan son laspe legalite par lao 18 an. Mon a profite pour dir en pti keksoz. Dan bokou bann advert ki responsab pour esey kontrol lalkol, ou war pour dir, not to be consumed, or parfwa i mete not to be sold to people under 18, to individuals under 18. Apre, par anba la, souvan fwa i dir drink responsibly. Me se egzakteman sa ki nou devret met an pratik. So, eski fodre nou ban lalkol? A mon avi, mon krwar nou bezwen mazin seryezman e profondeman lo la, regard li dan tou son angle, son konpleksite. Eski nou devret met bann mwayen an fors pour enkilke sa responsabilite vizavi lalkol, definitivman. Ou war? So, i annan son toulede kote, son laspe, me mon retourn ankor lo en pwen fondamantal ki mon'n dir pli boner, nou bezwen admet ki lalkol i en form drog legal, parski i par lao 18 an pour adilt, e ki nou bezwen servi li responsableman. Ou konpran mwan la? So, mon krwar the issue se pa ban li oubyen fer li, met li dan kote ilegal totalman. Non. Se issue, se ki mannyer nou manage li bokou pli byen pour protez nou popilasyon, e mon ensiste lo la, an partikilye nou zanfan, bokou pli byen. Madanm Therésine, pli boner ou ti pe koz en pti pe lo bann lalkol ki annan o poursantaz, ki vann en pe pli bon marse. Dan enn son bann interview ki'n donnen lo reaksyon diskour Prezidan, dirizan lopozisyon ti pe dir, akoz nou pa ban bann, parey nou dimoun i dir, Ti Ponm. Ki en pti pe reaksyon lo sa? Be, i pa vin neseserman en kestyon ban, akoz tou bann, petet sa bout, mon pa konnen si mon pe byen dir, akoz nou annan Bureau of Standard ki bezwen teste. So, si in fer tes lo sa bann prodwi, i bezwen i bon pour konsomasyon. Nou annan ase standar, nou annan ase Mon pa pou kapab komant lo sa bout. Be selman problenm avek si nou pe dir Ti Ponm ouswa sa bann ki o, i pa neseserman sa lalkol ki pa bon. I akoz nou pe konsonm tro bon, en gro poursantaz lalkol dan en pti moman letan. I pour nenport kalite drog, selman nou akoz lokalman nou annan Ti Ponm. Be zisteman ler nou pe koz lo sa pricing, i vin an zwe la, akoz si ou pran petet Ti Ponm ki annan 16 poursantaz lalkol konpare avek en lot sopin bwar ki kekfwa i annan 5%, 6%. Si ou fer sa enn 5%, i pli bon marse. Ou risk pour konsonm sa enn, i bokou mwens konpare. So, i pa vin neseserman en kestyon sa Ti Ponm li, i vin en kestyon son poursantaz lalkol ki annan ladan. E son pri ki vann. E son pri ki vann. So, sa lafason ki ou kapab atak li. Akoz si ou pou zis dir ban, akoz ou pe ban li, akoz si in ganny war, wi, akoz si in ganny war pour dir i napa nanryen apard konponan ki sipoze annan dan okenn prodwi lalkol, i oke si i pe sit son poursantaz lalkol byen parey i fodre. Prezan i depan ki mannyer nou fer li aksesib avek piblik. Eski nou fer li fasil pour en manrmay, parey Msye Aweng pe dir, manrmay 15 an ki si pou pran 30 roupi, 40 roupi fasil pour li ganny enn, azout larzan ki son kanmarad, zot ganny de. So, i bann fason ki mannyer ou pou gete akoz de lot kote, i pou toultan annan diferan group. De lot kote, si fer krwar ti'n ganny dir pour dir ban, ti pou annan en lot kritik prezan. Ou konpran? So, mon mazinen, parey mon ti pe dir avan, ou pa kapab pran tou keksoz en sel kou. Ou bezwen konmanse, be mon krwar, parey Msye Aweng in dir, nou'n konmans, i annan en bon komitman, en bon direksyon. I annan ankor pour fer. Me selman, menm si i ti'n dir, fer krwar in dir i annan 20 keksoz pour fer, i pou depan resours. Akoz menm la, son lanons i paret kat, senk entervansyon, me kantite travay ki annan an term sa entervansyon i bokou. E nou resours imen, lo kote, mon kapab koz lo kote APDAR, e mon konnen lezot lorganizasyon osi bokou. Akoz i annan lenplikasyon pour, par egzanp, sekter lanvironnman dan Minister Lasante, akoz i annan Food Act. E Food Act ou koz, Msye Aweng ti pe koz lo packaging, labelling. Zot osi, zot pou annan zot travay pour fer, ki zot bann tools, zot bann mezir zot bezwen devlope. I pou riske annan mezir, bann lezot regilasyon ki pou sorti, mon pa tro konnen kote AG's Office. Ou konpran? Licensing i annan son bout pour li zwe. So, menm avan nou konmans enplimant sa, i annan bokou travay ki dimoun pou krwar nou pa pe fer nanryen, me selman i annan bokou travay ki ou bezwen fer pour kapab annan sifizaman zouti pour enplimante, me selman osi zouti pour monitor. Oke? Akoz enn nou bann defayans osi dan lepase ki annan, se ki nou monitoring i pa mars byen, epi nou napa levidans pour nou dir. Zis nou dir i pa marse, i pa marse akoz nou pa'n enplimant li. Ou konpran? I pa marse akoz nou pa'n monitor, nou pa konnen. En pti kou, pour koz en pti kou lo bakak lapire, eski i, kote i antre ladan li? Bakak lapire osi, i lalkol, akoz i annan son, i tonm dan lalkol, be selman ankor, parey mon ti pe dir ou, ki mannyer prezan ou pou fer sa? Akoz bann prodwi ki tan i pe fermante, son poursantaz lalkol i konstaman sanze. So, prezan ki bann kalite regilasyon ki nou pou vini, an liny avek sa ki Prezidan pe dir, pour nou adres sa konponan. Ou konpran? So, mon pa pou kapab dir la, be selman i pou bezwen annan bann diferan lezot prosedir, lezot regilasyon ki vini pour mars ansanm. Mon kapab fer en pti kontribisyon? Toudabor, mon demande pour ganny korize par bann dimoun ki annan plis konesans apropriye ki mwan, me selman dapre mon understanding pour mwan, par definisyon, lalkol i en pwazon pour lorganizm imen. OK. Malgre tou sa bann lezot benefis ki nou kapab krwar i anmennen. Me selman par definisyon konman en sibstans. Sa i enportan pour nou konpran. Prezan i napa zis poursantaz, konsantrasyon, lafors lalkol, i annan osi son kalite prodwi. E Mr Régis in dir, nou annan en Seychelles Bureau of Standards. Eski zot ekipe? Nou pa konnen. Me selman, dan lalkol, ki par definisyon li menm li en pwazon pour lorganizm, i annan bann leres sibstans. E mon krwar la i annan en problenm. So, issue se alafwa lafors sa lalkol konman en prodwi, e osi kalite sa lalkol konman en prodwi. Bon. En legzanp, en. Alcopop, so, se pa koman i apele la, en. Kot bann marsan, zot kapab, pa bann marsan, bann prodikter, bann dimoun ki fer sa bann lalkol, zot kapab met en pti grin lalkol, dizon en lalkol ki son lafors i 5%, e i melanz li avek en juice natirel, oubyen menm en juice sentetik. Dan en fason ki i plito son gou dou ki atiran, ki gou, ki pleasant, ki enjoyable. E son lalkol ki pou afekte ou, i pas an segon lye. OK. Konmsi premye pli gro son vyolon ki ou tande, se son gou ki ou enjoy. Ou pa pe tann sa son lalkol ki par deryer. Me selman i pou fer ou ditor, ou war. So, i annan tou sa bann konpleksite ki nou bezwen adrese. Petet pour nou terminen, nou de envite, apartir lannen prosenn, Prezidan in dir, Lari Bazar pou nepli en landrwa ki ou pou annan lavant lalkol. Ki degre enportan, if at all it is, sa mezir? Ankor, it goes back to accessibility. Me selman i annan keksoz ou pa kapab get li pour en nasyon, ou pa kapab zis get li lo son lenpak ki i annan lo nou, Seselwa. I annan lenpak, nou depan lo tourism nou. E i annan lenpak pour tourism akoz Prezidan in anonse ki i annan konplent sorti kot zanfan. Nou, nou annan konplent sorti kot diferan dimoun, menm Seselwa ki pa santi zot an sekirite, parey dan bann 4h30, 5h pour pase la. Zis from, mon krwar Jivan i apele sa laboutik devan, pour al kot Medze, Medze i apele? Medji. Zis sa pti bout, i annan ou set laboutik ki vann lalkol. Set, i pa ni enn, i pa ni de, i set. So, la ou pe koz aksesibilite. E ki fer prezan la i vin plis parey en bar popiler, ou kapab dir, ki kekfwa en lavil. E si nou, nou Seselwa, i santi nou an sekirite pour pas sa landrwa, nou kapab mazinen ki mannyer touris i santi zot prezan. Si ou pas wikenn, Sanmdi, mon pa'n pas anvil byen byen Dimans, so mon pa pou konnen, Sanmdi, i annan dimoun menm pe asize. Nou koz lo petet sekirite, me osi sa kalite zimaz ki donnen. Ou konpran? So, i annan son laspe lo kote aksesibilite avek lalkol ki fer li pli a laporte tou dimoun, pli fasil pour gannyen, e kantmenm ou pa ti pou bwar, ou pas la, i demann ou aste. Me selman osi, i annan son lot lenpak direk, anyway, pour konsonmen prodwi afekte, i annan lenpak lo lekonomi, me i kapab annan lenpak lo lekonomi atraver nou domenn tourizm, par egzanp. Akoz sa zimaz ki nou pe prezante, i pa en zoli zimaz, e kekfwa sekirite pour sa bann dimoun, ou pa konnen ki feedback zot pe al donnen ler kekfwa zot sorti Sesel. Nou dir lavil i deza mor. Lavil pe al mor net la. Gran posibilite osi sa bann marsan pou fermen sa bann laboutik. Akoz bokou zot i dir zot lalkol ki ed zot fer en pti pe plis profi. Wi, wi. Be a kwa bon en form vivan ki sitan destriktiv? I deza en form lanmor. Ou konpran mwan la? So, mon krwar largiman i pa stand la, en. Selman mwan, mon anvi fer le pwen swivan. Apar tou sa bann rezonnman ki Mr Régine in donnen, ki mon krwar mazorite nou, nou dakor avek, mon krwar fodre pa nou vwar sa, i en bon move, me selman fodre nou vwar li bokou plis ki an izolasyon. I annan en kantite landrwa dan Sesel, byensir, sa i en landrwa kle. Lari Bazar i famous, i en landrwa kle. Me si nou fer letour dan nou distrik, menm kalite lozik, menm kalite rasyonnal i kapab ganny aplike. I annan en kantite landrwa partou dan nou distrik kot i annan sa dezord absoli, preski total. I annan sa mank disiplin, i annan sa laspe devergonde, tou sa bann vilen kote. So, i en bon move sa. Bokou dimoun pou focus lo Lari Bazar, me mon krwar nou bezwen met li an konteks pour dir i en legzanp premye ki devret ganny eparpiye e aplik menm kalite rezonnman, menm kalite disiplin pour met en pe plis lord dan lafason ki lalkol i ganny zere dan pei. Mon kapab zis azout en pti keksoz, konmsi mon pe mazin sa ki ou'n dir an term kekfwa zot depan lo la pour biznes. Mwan, mon konnen i rar dan Sesel. Selman mon konnen laboutik, i ti bokou, i la avan mwan menm mon al lekol Anse Royale konmsi. Savedir bokou, en ta lannen. Sa ki'n pas kot legliz Katolik Anse Royale, petet i konn sa laboutik. Zanmen sa msye in deza vann lalkol dan sa laboutik. Me mon pe koz ou tou sa lannen e i ankor pe soutenir. So, i vre kekfwa zot pou ganny en pe plis larzan atraver lalkol. Be selman, eski ou pou fer, nou pou zis depan lo la, konmsi to the cost of nou nasyon, konmsi nou bezwen mazinen akoz i annan desizyon ki, konman en pei, konman en gouvernman, ki ou bezwen pran, ou pa pe mazin ni en group, ni en pti group, be selman ou pe mazin popilasyon an zeneral. I annan keksoz ki desizyon ki kekfwa mwan menm mwan i pou dezavantaz pour mwan, be selman ou bezwen get lamazorite dimoun. Ou konpran? So, nou bezwen balans keksoz annan, i pa pou an faver tou dimoun, be selman nou bezwen gete ki, parey an angle nou dir the big picture. Ou konpran? Mwan, mon pran li dan sa fason, mwan, en. Mwan, mon pran li konman en loportinite potansyel pour bann marsan fer en kontribisyon pozitiv pour amelyor lasante nou pei an zeneral, an partikilye vizavi lalkol. Mwan, mon pa vwar li konman en menas kont retail trade. Mon pa vwar li en menas kont bann profi bann boutikye. Wi, i annan serten azisteman. Wi, kapab annan pert posib dan short term. Me annan osi louvertir, lespas pour bann marsan fer en kontribisyon pozitiv pour amelyor keksoz. E pli boner mon ti dir, enn bann travay ki pou bezwen ganny fer, se pour vwar dan sa desizyon ki'n ganny pran, dan sa direksyon kot nou pe ale, kote sak dimoun, sak stakeholder i kapab rantre pour donn en koudmen pour amelyor keksoz. Byensir, si nou pran bann pwennvi izole, i annan ki aparaman i stand pour perdi, i annan ki stand pour gannyen. Me selman i anmenn sa louvertir pour tou dimoun vin ansanm e vwar potansyel, eksplore, dyaloge, vwar ki mannyer nou kapab ansanm, zwenn ansanm dan bon direksyon pour amelyor sitiasyon. Msye Aweng, Madanm Therésine, mersi. E vwala, se la kot nou ariv a lafen sa enn progranm News Extra. Nou ti pe koz en pti pe lo bann diferan mezir ki Prezidan Faure in anonse pour adres problenm lalkol dan pei. Pour ki'n swiv sa enn progranm, bonswar e a la prosenn fwa.